Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ta' langkong saporana sè rajâ, ghulâ tidak terbiasa pakai mic nga' nèka. Dhâddhi kèser-lèkser. Ketika ada seseorang mengucapkan salam, "Assalamualaikum," ka'dinto mènabi diterjemah, moghâ-moghâ panjhennengngan sadhâjâ èpasalamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka tentu jawabannya harus yakin, tegas, dan kompak, èngghi. Waalaikumsalam, èngghi Kèyaè, moghâ-moghâ padâ èpasalamet sareng Allah. Dalam hidup terkadang kenyataan berbanding berbalik dengan harapan. Sè katerro sehat, mala dhâng-kadhâng sè dâteng pas sakè'. Sè katerro ontong, mala terkadang kaulâ bân panjhennengngan nèka pas palang. Artinya apa? Al-insanu bit-tafkir, wallahu bit-takdir. Manusia hanya mampu merencanakan sesuatu, tapi kepastian berhasil tidaknya usaha tetap atas kobâsana Allah. Yang paling menyakitkan dalam hidup terkadang orang yang kita cinta lari begitu saja, sedangkan orang yang kita benci terkadang datang membawa cinta dan harapan. Berbolak-balik kehidupan, alako terro ontong, jân bhâjâng lako mala terkadang jân rajâ otang. Oleh karena itu, maka hidup jangan abaikan doa. "Wa iyyastaghisu fastaghasu fastajaba lakum." Kalau kita terus-menerus bekerja, asal jangan abaikan doa, jangan tinggalkan doa, insya Allah apa yang kita hajatkan akan diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Harapannya, sè serret rejhekkè moghâ-moghâ èpaghâmpang bân Allah. Yang sakit mudah-mudahan disembuhkan. Sè terro dâpa' Makkah Madinah, moghâ-moghâ dikabulkan hajatnya oleh Allah. Kalabân barokana tentu mangkèn nèka hol Kiai Khatib, moghâ-moghâ ghulâ bân bhâdhân kabbhi nèka ollè barokah beliau. Sekali lagi saya ulangi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Al-Qail fi kitabihil karim, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa asarahum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Hadaratal kiram, masyayikhinal afadil wa ulama'anal kurama, para masyayikh, para kiyaè, sadhâjâ ghuru ngajhi sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Akhussu bidzikri hadir hari ini Kiai Abdul Majid, Kiai juga Abdul Muqit, dan para masyayikh yang lain yang tidak bisa kami sebutkan satu per satu tanpa mengurangi takzim kami terhadap beliau semuanya. Hadirin kaum muslimin muslimat, para pecinta wali-wali Allah, para pecinta baginda Rasul rahimakumullah. Bersyukur kepada Allah, siang mangkèn kaulâ Al-Fakir Abdul Malik Sanusi bisa hadir. Èstona para rabu kaulâ tidak punya jadwal ke Madura mangkèn nèka. Jadi hanya satu. Tadi malam masih di Lumajang, Sorbhâjâ, jam 2 ka'ento. Nanti malam kembali ke Jember, ke Kencong polè. Jadi saya menyesuaikan jadwal dengan Kiai Musleh Adnan. Kiai Musleh Adnan nèka bisana mangkèn ghulâ noro' sanèka, noro' jadwal kiai. Mangkèn beliaunya sudah dalam perjalanan menuju ka'ento. Nah, nèka mungkin pon Kiai Musleh rabu. Para hadir, para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, samampang kaulâ tapangghi sareng panjhennengngan, sanajjhân Idul Fitri sudah berlalu, Idul Adha sudah selesai, penyembelihan binatang korban, secara pribadi kaulâ minta sapora ka panjhennengngan, èngghi. Tidak ada kata terlambat untuk meminta maaf. Sejak tellasan sampè' mangkèn, ghulâ ta' pernah tapangghi bân biyân. Oleh karenanya, mompong tapangghi, manakala di tahun-tahun yang lalu Al-Fakir Abdul Malik Sanusi andi' sala ka panjhennengngan, sapora'aghi, èngghi. Kaulâ ta' sempat in-main ka compo'na panjhennengngan marè tellas. Bân ghulâ tè'-dântè'an bân cèndhek sènteran ka bengko. Mèlana mompong tapangghi, maafkan kami. Ma min muslimaini yaltaqiyani fayatasafahani illa ghufira lahuma qabla an yatafarraqa. Tidak ada dari dua orang Islam yang mereka saling bertemu, apalagi mereka saling bersalam-salaman, kecuali Allah akan mengampuni keduanya sebelum berpencar dari majlis di mana dia bertemu. Moghâ-moghâ selesai pangajiân haul, ghulâ bân biyân kabbhi terpadâ lobâr dhusa dâ' ka Ghustè Allah. Nèka penting para rabu. Mèlana dalam ayat-ayat haul dan segalanya selalu dinyatakan dan saya ingatkan firman Allah yang ada di dalam Al-Quran. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka raufur rahim. Ini adalah etika dalam hidup, akhlak. Ponapa yang pertama? Rabbana ighfir lana, ya Allah, sapora'aghi Ghustè dhusa-dhusa bhâdhân kaulâ. Kenapa? Karena tidak ada manusia yang terlepas dari dosa. Mon ngoca'a manossa pastè andi' sala, èngghi? Dalam ajaran agama hanya dinyatakan Rasulullah yang maksum. Sè ta' andi' dhusa rè ghun pèra' Kanjeng Nabi, tapi kalau selain Rasulullah, pastilah mereka punya salah, èngghi? Orèng towa ka ana', iyâ mestè andi' sala. Apa polè ana' ka rèng towana, èngghi? Kèyaè ka santrè suatu saat pasti pernah punya khilaf. Apa polè santrè ka kèyaèna. Alhamdulillah, Kèyaè Musleh rabu. Ngèrèng, yâ. Ka'ènto bisa, Us. Nèka Kè Musleh ngangghuy songko' celleng mangkèn. Semakin lama semakin demengut kèyaè nèka. Èstona sè ghâlluwân dhâddhi kèyaè nèka ghulâ. Kaka' kellassa Kè Musleh ghi' ghulâ. Kèng mangkèn ghârusan ghânèka pon mangkèn. Para hadir, para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Jadi, etika yang pertama, kaulâ sareng panjhennengngan harus memperbanyak minta sapora ka Ghustè Allah. Kenapa? Karena memang tidak ada manusia yang tidak berdosa. Kiai sekalipun tidak ada jaminan bersih dari dosa. Kiai ini yang setiap pagi ajâgâ'ân santrè, ngimamèn, adzikir, morok, keluar konjhângan. Molè, morok polè, nga' rowa ghi' andi' dhusa, Kiai. Awalnya ghâng-dhâghâng bhâkor, iyâ. Ghâng-dhâghâng sapè, Bang, ngoca' ta' andi' dhusa. Jhâ' sampè' tepang ro kabâlâ ajogèt, dhâng-ghâdhâng. Jadi, pastilah punya salah. Lakè ka binè mestè andi' sala, ngghi napa bhunten? Binè ka lakè pasti punya salah. Jadi manusia yang terbaik bukan orang yang tidak pernah punya salah. Tadâ' manossa sè ta' andi' salah, kecuali bâdâ manossa sè la ta' tao ka bârnana pèssè. La ta' tao ka pèssè, la. Enga' ghellâ' dhâbuna kèyaè. Mon pèssè pas èdina sè. La ta' paham è dimma rèng binè' sè raddhin. La ta' patè èabâs. La ta' tao pèssè jiyâ atosan, èkettan, 100 juta, samilyar èdina. Mungkin la ta' andi' dhusa jiyâ. Dan itu mungkin hanya terjadi pada Ki Kadir, ya. La ta' patè èjâb, gitu. Qadir. Kiai Khatib iki. Ghânèka. La ta' patè tao ka pèssè, mungkin ghi' tadâ' ghânèka pon, mon ta' nga' ghânèka. Tapè mon ngoca' ghi' ngajhi Qur'an ollè satengnga jam ghi' nyapcap aèng mata. Ketika ditanya, "Ma' nangis, Bah?" "Enjâ', Cong, katondhu ko', Cong." Nah, mon ngajhi Qur'an, bah, katondhu. Tapè mon ngabâs iyâ mandi è songay, 4 jam, bah, rèk-lèrèkan. Bah, ko'-roko'an neng Yebruk sambi bâs-abâsan, "Ya Allah, sip rè, sip." Jhâ' ngoca' ta' andi' dhusa. Yang tidak punya dosa hanya Rasulullah. Makanya konsep agama, orang yang terbaik bukan orang yang tidak pernah punya salah. Dhâddhi, mon manossa mestè andi' sala, tapi manusia yang bagus ketika mereka punya kesalahan, ketika mereka punya dosa, sadar atas kesalahannya dan mau ingat kembali kepada ajaran Allah. "Walladzina idza fa'alu fahisyatan aw zalamu anfusahum zakarullah wastaghfaru lidzunubihim." Jadi, ketika mereka berbuat zalim kepada dirinya dan kepada orang lain, atau mereka melakukan fahisyah, kejelekan, pelanggaran terhadap ajaran agama Allah, zakarullah, ingat kepada Allah, sadar atas kesalahannya, dan mau istighfar kepada Allah, inilah manusia yang terbaik. Èngghi? Mangkana ayo pabânnya' istighfar, minta sapora ka Ghustè Allah. Mattowa ka manto mestè andi' sala. Apa polè manto ka mattowa? Jhâ' kabânnya'an manto rè sopan mon teppa'na lamaran tok. Duh, mon teppa'na lamaran, ya Allah. Songko' la mapan lo ghi' èsetrika, dhâng-kadhâng. Dhâghâ ngècocor parao masih neng adâ'. Èsoro ngènom, ngènom aèng. Doa dinyaringkan di hadapan mertua. Mon ghi' lamaran. Enga' apa ngènom aèng? Du'ana manto, mon ghi' lamaran, ngènom aèng, doanya ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Khususan ila abaina wa ikhwanina minal anbiya'i wal mursalin. Ngènom aèng tèghâr ila hadratin Nabi Mustafa. Sampè' tatangghâna ngoca', "Ya Allah, hebat mon sè ta' andi' manto." Jhâ' ghâmma' ngènom aèng la ila hadratin Nabi Mustafa. Jâ mon bherri' nasè' dhâggi' atahlil mantona bâ'na jârèya. Iyâ, jhâ' ghi' buru, ghi' ta' èkennèng ana'. Tapi ketika anak mereka sudah mulai dapatkan, perkawinan berlangsung 5 tahun, 6 tahun, la andi' ana' tong abâs, apa iya kalau dia minum tetap ila hadratin Nabi Mustafa? Jhâjhâl bâsa-bâsaghi, mala dhâng-kadhâng kopina mattowana èampongè ta' lèbâr. Kita ini makhluk yang selalu salah dan selalu berdosa. Mangkana carana sè mapan istighfar. "Rabbana ighfir lana." Ayo, ghulâ bân panjhennengngan pabânnya' istighfar dâ' ka Ghustè Allah. Pabânnya' mènta sapora. Apa saja yang bisa menghapus dosa, Yai? Salah satu di antaranya adalah melakukan amal-amal kebaikan. Salah satu di antaranya salat yang lima waktu. "Ala innal hasanati yudhibnas sayyi'at." Perhatikan, Muhammad, katakan pada umatmu, "Innal hasanat," sesungguhnya banyak amal-amal baik, kas shalawatil khamsi kalau ditafsir, yudhibnas sayyi'at, bisa melenyapkan dosa-dosa. Dhâddhi, makè la abâ' rajâ dhusa, tapè istiqomah asholat, apalagi sering berjamaah, pendhânan, salèng kosot antara dhusa bân bhâghusna rèya. Shalatu wassalamu alaik. Mon la bhu-subu dâ' iyâ, jâgâ, Pak. Jâgâ ngala' wudhu, pas. Bânnè ngala' sepèda, pas dâ-ghâng-ghângan ka bârâ' ka tèmor. Ya Imamal Mujahidin. Lènga' rowa. Mon sè binè' tèdung, jâgâ dhi', jâgâ dhi', yâ. Sholat. Dhunnya akhèrat ko' bân bâ'na, Lè', wallah. È dhunnya bâ'na tang binè, Lè', kelak di akhirat aku pastikan kamu juga yang paling cantik di antara deretan bidadari di surga Allah." Arè lakè sè ghâghâ, akalèya' sè binè', "Mas, demi Allah aku capek malam ini, Mas. Engko' cè' payana, Mas." "Arapa, Lè'?" "Dua kali kau banting aku tadi malam, Mas. Rompal bhâdhân ko', Mas. Bân ghâjâna enga' ro sap-nyapsap ta' tokaro'na, Mas." Can sè lakè', "Jâgâ, Lè'. Mon bâ'na ta' jâgâ ghârâ-ghârâ engko' apolong bân bâ'na, Lè', kan berarti engko' menjadi penyebab bâ'na lalai ka Ghustè Allah. Engko' dhusa, Lè'. Ayo bangun yuk, sayang." "Sayang, yuk bangun." Jân malekko' sè binè', pèkol, pas ka jeddhing dhi' mon. Mon rèng binè' èpèkol, nah, enga' keddhâl, pas tè'-kettè'an ka jeddhing. Dâpa' ka adâ'na jeddhing ngoca' sè binè', "Mas, wallah aku bangga punya suami kamu. Ternyata kamu laki-laki yang tidak hanya mengagumi kecantikan aku, Mas. Kamu laki-laki yang tidak hanya mengagumi keindahan postur tubuhku." Nangis sè binè' pas ngoca', "Mas, kau bimbing aku menuju surga Allah, Mas. Kau tuntun aku menuju ridhonya. Terima kasih, Mas." Pèssè ghellu' sè lakè', "Mas, kemarilah, hayya bina." Pas èpandeng sè lakè', "Mas, berjanjilah malam ini." "Janji apa sih, Dik?" "Cintai aku karena Allah, Mas. Sayangi aku karena Allah." Lebur ta' lebur? Pas èghellu' sè lakè', sè lakè' aghelluk iyâ ka sè binè'. Pas èrèt-tèrèt ka dâlem jeddhing, merrè polè sè lakè'. Can sè binè', bâjâna bhâjângnga, Ka', enjâ', Lè', nodot, nodot, ghi' nodot. Sè ngoca' nodot èdhâgghâr ngetter. Jhâ' biyasana mon ta' merrè sakalè ngimamin ghâghâ' patakbira. Allahu Akbar. Ta' merrè sakalè, jhi. Ècapo' tello kalè samalem. Allah. Pas enga' lajângan ta' nemmo angèn. Sami'allahu liman hamidah. Can mattowana, "Ya Allah, ma' karè thèng-canthèngnga lakèna bâ'na jâ, Lè'." Salat nèka bisa menghapus dosa. Mabânnya' sedekah, èngghi? Sedekah napa, Kè Malik? Sedekah tidak hanya identik dengan materi, Pak. Bânnè polana bân pèssè, andi' pèssè pas sedekah, enten. Kata Nabi, "Kullu ma'rufin sadaqah," bahwa setiap amal perbuatan baik itu adalah sedekah. Bânnè ghun pèra' abâ' kan aberri' pèssè bân bherrâs macem-macem, enten. Sampèyan ma' bâdâ duri, ma' bâdâ bhelling neng è jhâlân, satèya bâdâ pangajiân. Pas èkala' bhelling, èkala' pako otabâ duri, tako' mè' merrè ka tan-tarètan sè laèn, èbuwâng ka pèngghir. Itu termasuk sedekah di hadapan Allah. Nolongè terop, majâgâ, abersiyan, karna bâdâ honna. Dâri kèyaè mangkèn nèka para rabu sadhâjâ, ghânèka sodako. Palèng sakonè'na sedekah, kullu ma'rufin sodako, bahwa setiap amal perbuatan baik sodako. Napa sè palèng kènè'? At-tabassum, senyum itu adalah sodako. Sampèyan mon ta' patè andi' pèssè ghi' lakè', bâbânnya' mèsem. Sara ta' sedekah, teng-nyoroteng malolo bân arè. Mon ka sè binè' korang bâlânjhâ, sampèyan katakan saja, "Dik, saporana, Dik. Ekonomi melemah, Dik. Mon Dik bâri'ân engko' mampu abâlânjhâi bâ'na, Dik, 50.000 saarè sè tètoron, Lè'." "Bârâmpa, Ka'?" "5.000 saarè, Lè'." Nangès sè lakè'. Can sè binè', "Enggak usah berkata begitu, Kak. Siapa yang menuntut agar aku harus 50 setiap hari? Jangankan 5.000, Kak, 1.000, Kak. Demi Allah, aku ridho. Yang penting ketulusan dan cintamu kepadaku, Kak." Can sè binè', "Oh iyâ, mon dâ' iyâ, Lè', kaso'on ko', Lè'. Dinah ko' bâbânnya' mèsem ka bâ'na." Karena senyum itu adalah sodako. Senyum itu sodako. Nè'-binè' dâ' iyâ kèya pabânnya' mèsem ka lakèna, jhâ' ghighir malolo. Mon sè lakè' alako la berrâ' ghi' ghighirin malolo, iyâ buthak ghi' dâ-ngodâ sè lakè'. Pabagus, èngghi? Lah, yang kedua, tatkala kita sudah memperbanyak istighfar kepada Allah, jangan lupa, "Wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman." Bângaseppo-bângaseppo jârèya ènga'-kènga'è. Ta' ghun pèra' mon teppa'na odi' ghulâ bân sampèyan ta'zim dan taat kepada mereka, sèdhâ sekalipun ayo. "Birru aba'akum tabirrakum abna'ukum. Carana dâ' remma, ta' ghun pèra' odi', makè la sèdhâ, ayo kèrèmè Fatihah. Ayo tahlillaghi. Apa maso', Yai? Ummati, ummati, ummatun marhumatun. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Tang ommat rè salah satu umat yang dikasihani oleh Allah, marhumah, yang diberi berbelas kasih oleh Allah. Tadkhulu quburaha bidzunubin kal jibal." Bânnya' ommatta Kanjeng Nabi sè maso' ka kobhur rèya, bidzunubin kal jibal, dosanya besar seperti gunung, jhâ' rajâ dosana teppa'na matè rowa. Tapè kalowar dâri kobhur, faqad ghufira laha, la èsapora dosana bân Allah. Karna napa? Pertama, bistighfaril ahya'il amwat, kalabân istighfar orèng sè odi' ka sè matè. Napa polè? Wa bi qiraatil Qur'an, dan dengan bacaan-bacaan Al-Qur'an, wa bis shadaqah, mabânnya' sedekah yang alamat sedekahnya diadreskan kepada mereka yang wafat. Maso', Pak. Mèla jhâ' ka sengka ghulâ bân bâ'na kèrèm Fatihah, maca'aghi Yasin, atahlil. Ghânèka terrossaghi tradisi An-Nahdiyah, Nahdlatul Ulama, tradisi ghuru-ghuru ghulâ bân bâ'na kabbhi, dâri Tabata, Banyuanyar, tamaso' Kè As'ad Syamsul Arifin, Kè Mat Kholil Al-Bangkalani, Kè Hamid Pasuruan, melanjutkan tradisi-tradisi nga' nèka, Pak. Tahlil. Lè nga' mangkèn ngèholèn nèka. Nèka adalah salah satu perbuatan yang dilakukan oleh para katoronan-katoronan dari beliaunya, Ki Khatib ini. Lengkap apa sèrè, Yai? Khatib kok. Syihabuddin Khatibnya. Oke, Khatib memang. Kè Khatib nèka. Mangkèn ghulâ bân bâ'na ngèholèn nga' nèka, bâh. Ghulâ bân bâ'na nèka torè. Nèka di samping bisa memberikan kebaikan kepada mereka yang ada di kubur, sè nomer dua, ghulâ bân bâ'na kabbhi terro èparèngana karena sè wafat nèka ghi' nganalè ka ghulâ bân bâ'na kabbhi, Pak. Dan kita ini tazkirah, mon hadir ka nga' rèya, tazkirah, peringatan. Jhâ' lamon ghulâ bân bâ'na kabbhi ta' pas odi'â terros nga' nèka, ghi' matèya ka kabbhi, ghi' napa bhunten? Menambah kekhusyukan, menambah kedekatan kepada Allah. Ya Rabb, mon satèya Kè Khatib yang kita tahlilkan, tapi pada berikutnya engko' bân arèya dâri kènga'na bân ana' poto, ghi. Nga' nèka kèya. Sèra sè kebbal dâri matè? Ghulâ bân bâ'na, iyâ satèya ghi' bâdâ Kè Muslim bân Kè Malik. Ta' abit odi', Pak. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Baina sittin wa sab'in." Omorra tang ommat rèya kisarannya antara 60 bân 70 taon. Nèka ampon dikatakan oleh Rasulullah, ommatta Kanjeng Nabi rèya kisaran omorra neng è dhunnya nèka baina sittin, 60, au sab'in, otabâ 70. Ghulâ lahir taon 1971. Ghulâ 71 lahir. Berarti mon 2025 mangkèn ghulâ pon 54, Pak. La jhâ' sakèng Allah, Pak, atakdirraghi engko' 60, karè ngètong, pon. Dâri 54 ka 60 kan karè 6 taon ghulâ bân bâ'na odi' sè tapangghi. Taon dâteng karè lèma', taon polè la karè empa', jhâ' nyandher ka omor. Empèyan jhâ' ngabâs ghulâ malolo. Empèyan pèkkèr kèya bârâmpa. Abdhina 59, yâ. Taon dâteng, yâ. Abdhina 60, yâ bulân-bulân satèya, la. Ma' ko'-nako'è bân Kè Malik, demi Allah ghulâ ta' ko'-nako'è empèyan. Empèyan tako' pagghun matè. Empèyan bângal nyarè matè, jhâ' ceppet matè, jhâ'. Mon tadâ' lakona, naè' ka attas nyor maghâghâr, naè' ka attas maghâghâr, ceppet biyasa. Empon, pon, ta' osa tako' ka matè, ta' osa nyarè matè. Yang bagus bagaimana? Persiapkan kematianmu agar tatkala kembali kepada Allah, termasuk manusia yang mendapatkan maghfirah dan ridhonya Allah. Dhâddhi bânnè polana sakè' matè nèka, Pak. Empèyan enga' ghi' teppa'na bâdâ virus corona? Sè teppa'na ghi' bâdâ Covid-19, pengajian dibubarkan kabbhi sakalangkong. Adâ', Pak. Ghulâ atanya ghulâ ka petugas Covid, "Kenapa, Pak, pengajian tidak diperbolehkan? Sementara itu banyak mengandung doa-doa." "Maaf, Kiai, penularannya lewat udara, Kiai. Lewat udara." "Kenapa? Kok ada social distancing cuma 1 meter?" Iya, Kiai. Jadi ada jarak. Orang duduk itu ada jarak 1 meter, 1 meter. Di bis-bis, di taksi-taksi, dikosongkan satu kursi. Sampai ke pesawat, satu kursi dikosongkan. Ghulâ ngoca', masa' mon lewat udara, ghun ma' nèng sajengka' nga' rèya, Pak? Coba pikir, kalau lewat udara, masa' nèng sameter? 5 meter sap-nyapsap kèlong orèng. Ghi napa bhunten? Salèng telpon ghulâ bân Kè Musleh Kholil Yasin, "Dâ' remma, Ji, ma' bânnya' pangajiân èpaburung?" "Tang dhi' paburung kabbhi, Ji," can Kè Musleh. "Padâ, tang dhi' paburung kèya kabbhi la sakalèna." "Sampè' bilâ rè, Ji?" "Iyâ, ta' tao, engko' bânnè Covid." Kèng mon sampè' 5 taon rè pas tadâ' pangajiân, ayo yap-siyap ngobumbi, ngarè' kabbhi kèyaè rè pas dâ' sèka. Mon la tadâ' pangajiân, ghi' dâ' remma polè. Ka bârâ' ka tèmor la tadâ'. Morok la ta' ollè apol-kompol nga' ro. Para hadir, para rabu, tapi ingat, kematian sama sekali bukan karena penyakit. Penyakit hanya sebagian penyebab. Likulli da'in dawa, tapi kematian adalah ajal. Ajal itu adalah batas kontrak kehidupan manusia. Mon la dâpa' ka bâtessa, ta' osa sakè', Pak. Bârâs matè. Ghi napa bhunten? Bo, jhâ' bârâs, lempo, ma' matè. Ta' osa tanya'aghi, pon dâpa' ka omor berarti. Èngghi? Lha, ghulâ bân biyân sadhâjâ dhâr ghi' lanjhâng omor. Ollè barokana para bângaseppo, yâ, holèn mangkèn. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatin minal fitani. Sareng ghi, ya Rasul. Sadhâjâ ngèrèng. Salamun alaik ya rafiq niwa daraji atfatan ya ji. Ya uhai. Nèka penting, selalu berdoa nga' nèka. Ghulâ sampun ngabâs binè, ghulâ ngoca', "Hè, nga', jhâ' ghighir malolo. Kematian akan memisahkan kita." Ghulâ bân biyân anapa'a? Atokar kanan kiri arapa? Kematian akan memisahkan kita, Bu, Pak, hè, nga', jhâ' tokaran èngghi. Ketika kita diberi umur panjang, saling asah, saling asuh, saling asih. Pak, pon ghi' bâdâ mèn opènè sè binè'. Jhâ' ghun pèra' patana' malolo, Pak. Sekali-kali bawa ke kota, ke Pamekasan. Ajak dia makan di restoran gitu yang enak. Ayo, Dik, pilih menu apa yang kamu mau saat ini. Mellèaghi rawon, lalapan, bistik lidah, minumannya es jeruk. Bân arè opènè sè binè'. Akhirnya aura kecantikan istrinya semakin nampak. Mon la rawon malolo, bân. Kèkèl. Senyumnya semakin manis. Kèng sè lakè', Pak, kerètèng candhing bân gobing, Pak. 18 taon akabin èberri' lop-kolop malolo. Ta' nèser ta' ngabâs sè binè' èpalako malolo. Ghu-lagghu, maronggi. Sèyang, toroy. Lem-malem ènyerraghi apa? Pakès, arnong. Odi' mon kaodi'in, Pak. Kèng coma parkembhânganna sè binè' rowa, lempona bâk-bukka lembuwân. Ngersèt sakonè' akento' sè binè'. Ma' akento', Lè'. Duh. Toro ya marèrè la, Ka', bân. Coba opènè. Itu adalah amanah titipan Allah Subhanahu. Begitu juga sè lakè', Bu. Empèyan dhân-dhân pamapan, pon ghi' odi'. Kecantikanmu bisa membawa keberkahan. Mangkana empèyan mon bâdâ lakèna neng è bengko adhândhân. Ini salah kaprah. Nè'-binè' dhâng-kadhâng adhândhân mon teppa' entar ka parlona tatangghâ, ènggi napa bhunten? Teppa'na bâdâ ghâbây perkawinan, baju-baju yang terbaik yang dipakai. Padahal sè mellèyaghi lakèna. Lipstik èangghuy, parfum èangghuy, akhèrra sè tao kadin-raddhinna, iyâ tatangghâna. Bhender napa bhunten? Sementara sè abhâlânjhâi lakèna, setiap tèndhâk ta' èridhâi bân Allah, empèyan mon ta' apamit ka sè lakè', Bu. Empèyan pas din-raddhin kalowar, mesthèna empèyan mon bâdâ lakèna neng è bengko, Bro. Lipstik itu pakai, pamèra bibir ghânèka, yu. Sehingga sè lakè' takerjhât, "Ya Allah, ada buah naga di hadapanku." Mola bibir koca' buah naga, kan la èkombi'â bân sè lakè' berarti. Parfum itu pakai, yu, mon neng è bengkona. Arè sè kadhâng tabâlik, mon entar ka mall, entar ka Pamekasan, entar ka pasar, parfum èangghuy. Bâdâna bhunten? Sala tèdung bân lakèna, wah, bânnè parfum, remason sè karopa'aghi ka bâdân. Sè lè ghellu' bâsa lakè, "Ya Allah, panas, Lè', panas." Nyaot sè binè', "Cap ellang mon jiyâ, Ka'." Yu, kasih parfum. Karakter suami pahami. Pong ghi' odi'. Rèng lakè' rè karakter ta' padâ. Bâdâ sè senneng nyèyom lè'èr binè. Coba kèr-pèkkèr sampèyan. Sè lakèna sampèyan kèr-pèkkèr. Molaè akabin sampè' andi' ana' duwâ', lè'èr sè ècèyom malolo. Sampè' ngop-nongop sè binè' ka gu-bâggu. Berarti sampèyan andi' lakè pemburu leher. Iyâ, lè'èrra parfumin, karena lè'èr mestè ècèyom bân lakè. Bâdâ rèng lakè' sè ta' endâ' ka lè'èr, sè ngaparfumin. Mon abit ghâllu sampèyan bâk paya, iyâ kento'è kadâ' sè lakè' sakejjhâ'. Ta' osa ojhâtan, sèngghâ dhibi' dhâggi' ghâllu. Lah, mumpung masih hidup, ayo saling berbuat baik, saling asa jhâ' tokaran, èngghi. Dan anak-anak kita ayo didik agar betul-betul memahami, menyadari, memahami syariat ajaran agama. Mon can ghulâ Kadur nèka luar biasa, Bu. Rèng soghi, iyâ, dâri dinna'. Orèng sè lem-alem ghuru dâri ka'anto. Ghulâ dhibi', Pondok Pesantren Nurul Jadid, ma'had pesantrenna kaulâ, sareng Kè Muslihat nèka Nurul Jadid, nèka kabbhi dâri Madhurâ. Ghi' bâdâ sè dâri Kadur, dâri Galis. Ma' nyai ghulâ dâri Kè Nur Khotim Zaini. Ghulâ temmo Kè Rahanip, bâdâ dâri ka'anto rè' bâri'. Dâri Kadur, kèyaè. Lem-alem, lap-helap, jhâ' ka'anto nèka. Kan ghulâ molaè ghellâ' nga'-lènga'an ka'anto nèka, jhâ'. Arè teppa' ka lingkunganna rèng helap, rèng wali, cem-macem ka'anto nèka. Mangkana para rabu sadhâjâ, pan mestinya hidup di komunitas nga' nèka pasokkorèn. Alhamdulillah, lembaga-lembaga pendidikan pesantren nèka bânnya' è ka'anto. Semma' ka kèyaè, pasenneng dhiyân, Pak. Sè wajib ngajhârin ana' paham ka aghâma nèka tanggung jawab rèng towa, bânnè kèyaè èstona. Kalau Anda punya anak, wa ayyu'allimahul kitaba idza aqala, macerdas ana', mapènter ana', tanggung jawab, yâ, bânnè rèng towa, bânnè kèyaè. Kabâlâ ka ana' jiyâ, Cong, sè maodi' bâ'na Allah, Cong. Sè la bâk rajâ ro kabâlâ. Sè aberri' rejekkè ka bâ'na Allah, na', makè engko' matè bâ'na ta' osa sossa. Anda punya Allah, na', Al-Khaliq, yang juga bisa untuk memberikan rizki kepadamu, na'. Dinah jhâ' sa-sossa, makè engko' tadâ'. Karna bâ'na andi' Allah, la tahzan innallaha ma'ak. Dâ' iyâ. Jhân rajâ sakonè', biyasana ana' ro pas atanya ka eppa', "Pa', sèra Allah nèka, Pa'?" Mestèna. Mon la jhân rajâ mon èbhântaè Allah malolo. "Sèra Allah nèka, Pa'?" Jawab, embiyan rèng towana. "Iyâ Allah, Cong, yâ." "Bângki sèra?" "Allah, kok." Orèng mon ta' tao, pera' ngoso' jiyâ la biyasa. Nah, kana' kènè' ta' patè nabâng ka pertanyaanna. Tapè yang siang dâteng polè, "Pa', enga' sèra Allah nèka, Pa'?" Pertanyaan pertama gagal dijawab. Siang atanya polè ana', "Enga' sèra Allah nèka?" La korang, la ta' ajawab sakalè, todus bapa'. Pas ngoca' ka ana', "Soghâ, na', Allah rè, na', soghâ." Èngghi soghâ dâlem, la poko'na soghâ. Ètegghu' cangkemma, eppa'na bân ana'na temman tèdung, pas ngoca', "Pernah tatemmo sampèyan bân Allah?" Sompek bapa'na. Pas èghu'-tegghu' ana', "Tèdung, Cong, tèdung, tèdung, tèdung. Bâdâ ghudhung, bâdâ ghudhung marneng, na'." Aro gendheng berarti eppa'na. Mon la bâdâ ana' atanya nga' rè, segera sodorkan, sabâ' ka kèyaè, sabâ' ka ma'had, kèbâ ana' sampèyan kènè' pottrana, "Kè, ampon atanya Allah pasèra, Kèyaè, ghulâ ta' onèng ajawab, Kè." Pas ètanya'aghi abdhina bân ana', "Enga' sèra Allah?" Ghulâ nyaot soghâ, Kè, bhendher napa enten, Kè? Dâri todus abdhina, Kè. Pas terakhir atanya, "Pernah tatemmo bân Allah?" Ghulâ pas ta' onèng, Kè, posang ta' ngèdhâ tèdung. Samangkèn èaterraghina ka ajunan, papènterraghi ana' ka'dinto, Kè. Dâi. Sabâ' ka Kè Musleh, Nahdlatut Ta'limiyah. Lanjut tokang caca kènè' ka bânarè. Yâ, adhebbhi bân jiyâ kabbhi. Allah Al-Khaliq, Cong. Lafzul jalalah Allah rèya, nama lainnya Al-Khaliq, yang mencipta kita. Èngghi pasèra, Kèyaè? Iyâ, bânnya' bân mon terro pahama. Neng na' mondhuk. Ada 20 sifat wajib bagi Allah. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatul hawadits. Pahami dulu bahwa sifat muhalnya juga ada 20, ada sifat jaiznya satu. Sulit Anda memahami Allah kalau cuma hanya sekedar 1 jam, 2 jam di sini. Mondhuk, na', bâdâ 3 taon, 4 taon. Man arafa nafsahu, arafa rabbahu. Moghâ-moghâ bân kennal ka abâ'na bhâkal kennal ka Allah dhâggi'. Bâlâi bân kèyaè. Bhândhâna, "Dhu, ca'na engko' bâssa ko' sè temmo bân kèyaè. Eppa' ro napa ko' engko' bâri' ta' patè tao berarti ajâwâb berarti, Pak." Sabâ' ka pesantren, Pak. Iyâ, jadi mangkana mon bâdâ kèyaè, syukuri, alhamdulillah. Ghulâ bânnè abhâbhât pesantren, nerrossaghi dhin abah. Sè abhâbhât partama nèka emba kaulâ, Kè Marwiyah. Èthè'-kalèthè' bâdâ santrè sampè' 90 sèdhâ, Mbak, lanjut bân Abah Kè Sanusi nèka. Baru dia mendirikan lembaga pendidikan dari ibtidaiyah, sanawiyah, dari madrasah diniyah, berkembang santrè terros, sèdhâ kèya Abah, Pak. La sè manossa mestè matè. Ghulâ èkonè'è dâri pondhuk, molè, Cong, Abah la sèdhâ. Ayo lanjut, pottrana ghu, Pak, ghulâ sè lakè'. È Jogja, Pak, è Sukonyaman dhâddhi kèyaè. Coba kèra-kèra. Jhâ' ghulâ macerdas ana' dhibi', wallahi rèpot. Ghulâ mapènter ana' dhibi' rèpot, Pak. Ghulâ andi' ana' kèya, ana'na tatangghâ ètompo'è bengko. Orèng jhâ' la mellèr dâri bengkona bhâi ètompo' bengko. Mon ta' kèng bel-tebbel kasabbhârân kèyaè, Pak, stroke ghi' dâ-ngodâ. Coba pèkkèr. Pèh jâwâb Kè Muslim mangkèn, pèh èpagratis, torè. 2.500 pèh pakanè èpagratis. Iyâ, bânnya' santrè. Makè tang ana' terros abâ' dissa' engko'. Sala rajâ konè'na polè engko' ka bengko dhâggi'. Nambâ bârâmpa bân santrè taon satèya. Adaftar kadâ' ko' dhâggi'. Ko' mondhughâ kèya ko' nèng bisa bân. Para hadir, para rabu, keramat nèka, Mas. Bayangkan, Pak, asadhâka rèng kalèma bhâi. Nèka ruwet luar biasa. Mangkana ghulâ tanya, "Bân ma' bisa 2.500 pas èpagratis, bân?" Ghulâ ghun-nèngghun neng kassa' tahu ghânèka, Pak. Sapikep bân, sapikep rajâ. Tahu, tempe, malem dâteng. Ma' nyaènè kol sèttong kon jâgâ. Kaangghuy kakanan sè pagi. Sè pagi sè nèka, kaangghuy kol pagi. Ghânèka lem-malem kol sèttong sè atana'. Sobluk palèng rajâ ghi' sobluk ghânèka, pon. 2.500, mè. Hebat, pajhât la, kan. Kèng jhât andi' keistimewaan mola ghi' neng pondhuk nèka. Jhât bhâjheng mon Kè Musleh pantes dhâddhi kèyaè. Pantes. Mangkana kaghulâ atanya Kè Musleh ghânèka, "Bâ'na ma' ta' èpagratis, ko' ta' mampu, jâ?" Èngghi bâgâdâ madin bân pèssèna konjhângan jârèya bâri' nèko. Bâjâ ko' ghârusan bâ'na rè Musleh. La ngoso' ka ghulâ dinala, la. Orèng sè hebat rè tello'an berarti, Pak. Fir'aun, Korun, iyâ bâ'na terakhir, ko' coma. Sè makanè orèng cè' bânnya'an. Allahumma shalli ala Muhammad. Para hadir, para rabu, kènè' molè ghellâ' ètelpon ta' èangka', ètelpon ta' èangka', neng-neng jâ' ma' ta' èangka' sakalè. Apa ko' èangghep la bânnè rèng kancana jâ' ghellâ' pèkkèran. Ghi' buru ngangka', jhât paya. Konjhângan jhât bânnya'. Saya menyadari betul. Ghulâ ngonjhâng mangkèn, bâri' rèng ka Pontianak, nangès tèghâr ka ghulâ. Minta tolong, Kiai, bagaimana Kiai Musleh bisa hadir di Ketapang, di Dhalong, Kiai. Pas bâdâ pengusaha nèka binè', kalau Ki Malik bisa menghadirkan, minta berapa saja, Ki Musleh. Di mana Kubu Raya, Kiai, dengan Siantang itu. Satu saja satu hari. Tanya sama Kiai, minta berapa dia. Boh, bukan Ki Musleh, saya kalau bisa itu. Dhâddhi ghulâ bhâi pon ollè bonus, pas ètolak. Duh, kurang ajar, ko' ta' ollè bonus sakalè Ki Musleh. Possa' pon, Kè, kowa. Possa' nè, 5 taon ngantrina. Masya Allah. Terus harus terlanjang omor, ya. Para hadir. Lagu lawan bân dâ' nama pottra torè sabâ' ka pesantren nèka, agar menjadi anak yang soleh, al-qaim bi huquqillah wa huquqi ibadihi, istiqomah melaksanakan apa yang diperintahkan oleh Allah dan menjauhi apa yang dilarang oleh Allah. Lah, kènè' harus tahu apa perintah Allah, ya di pesantren tempatnya, Pak. Tidak hanya mendidik kecerdasan otaknya pesantren, tapi tarbiyatur ruhaniyah, jiwa dan rohnya, akhlaknya bersamaan dididik di pesantren. Monggo ma' nyarè cerdas, bânnya' è lowar, Pak. Monggo ma' nyarè cerdas ini. Rèng Indonesia nèka das-cerdas, Pak. Tadâ' sè gendheng. Kèng coma ta' bhendher sè nèka. Cerdas ya cerdas, kèng ta' bhendher. Ghânèka sè bahaya. Mon rèng cerdas ta' bhendher, ghânèka sè maghemmet tandheng-tandheng rè' sekarang. Coba, pon. Sèra orèng sè bisa korupsi sampè' 271 triliun, mon ta' cerdas? Èlang, kan? Bulog kedua, berapa ton beras lenyap tanpa bekas itu di masa Gus Dur itu. Tidak lagi e-KTP rowa, itu 560 miliar lebih èlang ta' ètemmo ghi' dhibi'in, Pak. Kan cerdas, Pak. Cerdas kèng ta' bhendher. Lah, mon nyarè orèng sè bhendher nèka sè bâk berrâ', Pak. Di samping cerdas, bhendher, bâk ruwet nga' nèka. Tapi kecerdasan dengan jiwanya diisi dengan akhlakul karimah. Mereka sadar ada orang, tidak ada orang, tetap ada Allah dan malaikat-malaikat Allah yang selalu mengintai pekerjaan kita. Kènè' hanya di pesantren. Ghi. Mangkana mon semma' ka pesantren, alhamdulillah, Bu, ghi. Nèka terakhir dâri ghulâ, Ibu, Bapak, mon terro andi' ana' cerdas, pabânnya' riyadhah, èngghi. Sampèyan mon apolonga bân sè binè' ghâru, pabânnya' maca shalawat nariyah. Pon, ya? Dhâddhi, Bapak mon apolong bân Ibu, baca shalawat nariyah 4444. Sè binè' la mèngkès, cè', sen. Maca abit, ya, Ka'? Maca shalawat ghellâ'. Shalawat apa nariyah? Baca bârâmpa, Ka'? 4444. Ollè bârâmpa la baca? 30 ghellâ'. Jhân sè binè' terrossaghi, Ka', ko' tèdung maso' angèn, ta' dântè'an bâ'na ko' molè ghi'. Baca kaadâ', Pak, baca kaadâ', nga' mangkèn baca ollè 4444, Allah. Mon pon kabhuru nga' ghânèka jhâ' shalawat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma jannibis syaitan wa jannibnas syaitan ma razaqtana. Ghânèka baca, malè ta' èambhongi sè. Ta' onèng ghulâ Kè Malik, ghulâ ta' pernah mondhuk dhimèn, iyâ cokop maca Bismillahirrahmanirrahim. Ta' tao polè. Iyâ cokop bis dâ' iyâ bhâi la. Terus-terus sè binè' jiyâ, Pak. Insyaallah bisa dhâddhi sopir bis jurusan dinna' la. Dâri Proppo jiyâ sampè' ka Pamekasan. Kèng coma bâdâ teori medis sè ghâmpang, yu. Ghâmpang rèya. Saya baca di medis kedokteran, penelitian, ternyata orèng sè cerdas rèya orèng bapa'èpon sè padâ akarep apolong. Jhât padâ anapsona, sè lakè' terro, sè binè' terro, pas apolong. Anaknya ada tiga indikasi, cerdas, dinamis, bhâjheng lakona. Dhâddhi sè cerdas-cerdas ro ollèna sè padâ akarep. Cerdas ana'na. Dhâddhi sè dheng-ghendheng ro ta' patè akarep berarti. Dhâddhi lemmot pèkkèrra. Sè laènna ghellâ', ta' noro' aghellâ'. Sè laènna cè' marèna ghellâ', buru aghellâ' bi'-dhibi'ân. Anu, sinyal lo ghâ' pegghâ'ân. Aro berarti ta' patè akarep, ro. Mungkin embu'en tèdung èpaksa dâi. Embu'en ngoso' ghi' ros-terrossaghi. Ghânèka kadhâng-kadhâng ana'na lènglang dhâggi' ghânèka. Ngadhep ka bârâ' ghi' ngajhâlân ka tèmor dhâggi'. Eppa' embu'en ta' padâ karep. Dhâddhi enga', Bu. Pasemangat, ghi, Bu, ghi. Pon, ini hanya pengantar sebenarnya. Bân ghulâ jhât ghun pèra' sèttong mangkèn. Noro' jadwalla Kè Muslim ghulâ mangkèn nèka. Karena Kè Muslim nèka punya cerita tentang Kè Khatib nèka. Kayaknya. Kèyaè pas sè nantowaghi tangghâl ka'ènto Kè Malik. Dhâddhi ghulâ noro'. Dhâddhi ghulâ mangkèn dâri Lumajang ka ka'ènto molè polè langsung. Coma kateppa'an ma' Kalèbun Hendra nèka dâteng malem sènèka ka'ènto, Kalèbun Ghâghâ nèka. Umroh, ONH plus itu. Akhirnya ghulâ tawanggi, "Bâdâ dimma bân Hendra?" Abdhina ghi' ngènep Sorbhâjâ, ghi. Dhâddhi èntarè bâ ghulâ malem Sorbhâjâ. Marè ghulâ pon mènta du'a. Pertama kali dâteng ghulâ mènta du'a ka Hendra nèka. "Du'aaghi ko'." "Dâ' remma ka'ènto, ghi. Jhâ' du'a abdhina mènta ka panjhennengngan." "Bidina, apal la, apal." Iyâ, harus du'aaghi. Dhâddhi ngapallaghi ghi' dâri ghulâ, berarti molaè bâri' atè. Tuan. Nah, mangkèn mon dâteng nèka Hendra. Alhamdulillah. Pasabbhâr, sè noro' ONH plus sè ta' berangkat ri'-bâri'na. Moga-moga sampèyan ollèya Panggilan jhughân dâ' ka Mekkah Madinah, èngghi. Bân ghulâ umroh bân Kè Musleh nèka tanggal 23 November. Ghulâ molodhân umroh, tapi dengan travel lain. Tapè dengan Arudam tanggal 23 nèka, ghulâ ollè bonus dâri Kè Musleh. Lambâ' Kè Musleh nèka. Dhâddhi ghulâ pidato teppa'an Ra Hasyim, Gus Hasyim, ghuru perkawinan, korban di', Ji. Ayo, èberri'na engko' bân. Ghi' buru. Tatkala kemudian ada wisuda tahfidzul Quran, è dâlem beliau, korban dâ' pasa'an, apidato neng pesantren ko', ollè biaya umroh bân sini. Kan kaulâ ta' pernah endâ', dhimèn yâ, Jeng. Mara, Ji, 10 yâ, kadhâna. Èpatabiri pèssè kadhâ', kaulâ. Mungkin ètemmo kaulâ, yâ, ghi' ngartè ka pèssè, jadi mungkin ètemmo. Karena bân pidato è bengkongku yâ 10 juta, Ji. Èberri' ongghu kaulâ 10, bân Muslim. Kaulâ ngoca' enjâ', Ji, bân tang kanca, ko' ta' mungkin ngala' rèya. Mon bân cè' maghi, marè kala bengkong. Kèng bâ'na dhâggi' apidato è bengkong kèya. La persis, yâ. Pidato nongko rè bâgi polè ka bâ'na dhâggi' neng bisa. Oh iyalah, mon temmo neng pesantren, pas sakè', Muslim. Dhâddhi beliau pernah dâpa' ka bengko pon, pidato neng compo' kaulâ nèka, pada saat itu beliau itu sakit. Pas ada operasi usus buntu. Can dokter sebulan istirahat. Ètarè' ka pangajiân kaulâ Sya'ban sè sabbhân, bulân Rebbâ sabbhân, karè 16 arè. Dâ' remma, Ji, ko' ta' bisa rèya. Kodhu istirahat sabulân. Engko' ta' abhânta masalah pidatona bâ'na. Sè 10 rè pas dâ' remma. Kan ko' ngoca' èpabâliyâ bengko rèya. Can Kè Musleh, yâ bâgi dinna', Ji, enjâ' rè ghi' ta' pidato bân. Dhâddhi sampè' mangkèn bâdâ ghulâ ghi' mestè ghânèka. Pokokna mon ta' pidato la dinner nè bukka jeng. Dhâddhi ghi' èarep taon dâteng ngono ghânèka. Sibuk ngono la dinner. Èsiapaghi, Bu. Konè, Ji, lebbi la, Ji, nè, Bu, Ji. Saka'ènta bisaos dâri bhâdhân kaulâ, korang lebbuna kaulâ nyo'on sapora, èngghi. In kana li khata' afwan katsir. Wallahu wal muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ari, sini, Om. Demikian, hadirin yang berbahagia, untaian mutiara hikmah Mawaitul Husna yang pertama, Mawaitul Hasanah yang kedua, akan disampaikan oleh Sohibul Fadilah wal Karamah, Kiai Haji Musli Adnan, pengasuh Pondok Pesantren Nahdlatut Ta'limiyah, Plakpak Pegantenan. Wa ilaihi fal yatafaddal masykura. Dan kami harap untuk berkenan menutup acara ka'dinto kalabân du'a barokah dari beliau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè sami-sami kita muliakan para alim, para ulama, para masyayikh, wabil khusus guru kita bersama Hadratal Mukarram Kiai Haji Abdul Malik Sanusi Beliau pengasuh Pondok Pesantren Nurussyam, Beringin, Bondowoso. Ajunan sè molja Kiai Abdussalam, Kiai Haji Ahmad Afifi Saleh, Kiai Haji Abdul Majid Bahri, pengasuh Pondok Pesantren Nahdlatun Nasyiin, Kiai Muhammad Hasan Bahri, pengasuh Pondok Pesantren Al-Aziziyah, Kiai Abdul Azim Zubaidi, tor sadhâjâ kiai sè abdhina ta' bisa nyebbhut sèttong per sèttonga. Hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Dzukhran lana wa lil ummah. Sè molja segenap panitia penyelenggara acara rutinan taonan èngghi ka'dinto Haul Akbar Asta Kiai Khotib sè biyasa ampon èpabâdâ, bhânten kaulâ dhâddhi pemain bertahan, sè ta' lem èpaambu, ka'dinto ampon katello kalèna, èngghi. Katello kalèna. Ghun nyarèyaghi lakè. Bân taon nyarèyaghi lakè. Ri'-bâri'ân Kè Kholil Yasin, mangkèn èpalakè'èn Kè Malik Sanusi. Taon dâteng. Taon dâteng Kè Kholil Yasin polè. Ghi' buru ghi' akoto' kèya. 2027. Sobung pon. Nèkè tèngghâl mon bulâ 23 tadâ' ka 28, ya. Èngghi, pemain. Anapa ghulâ ma' èpadhâddhi pemain bertahan, polana la bâgi sè lambâ' terros sè para' èpapèrot terros. Dhâddhi tetep harus mengabdi kepada Ki Khotib. Sè molja sadhâjâ para rabu, kong-langkong kapala dhisa, beserta sadhâjâ aparatur, hadirin hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Adzan. Sayyidina Ali, Sayyidina Ali, nambâ'na dhâbuna Kè Malik Sanusi. Bâdâ duwâ' hal sè maongghâ dârâjhâddhâ manossa. Bâdâ duwâ' hal jhughân sè bisa nola' musibah bân bâlâi. Mungkin ghellâ' Kè Haji Malik Sanusi mangkèn nèka bânnya' orèng pènter kèng malarat nyarè orèng bhendher. Lerres? Jelas ka'dinto ampon fenomena kekinian. Bahkan ri'-bâri'in nèng è TikTok ka'dissa', "Bu Dokter masih ingat saya, ya?" "Siapa, ya?" Jangan Bu Dokter nih, "Siapa, ya?" "Saya ini, Dok, ini." "Saya hafal loh, Bu Dokter, Bu Dokter." Pas Bu Dokter ngoca' sanèka, "Iyâ, ta?" Èngo'. Tarèngè mènta jhungka'aghi nih. Satu ketika saya punya musibah, can kui knalpot blong kaso, bong, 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 bong. Ini pas ambu. Ambu, pas bâdâ sèttong na'-kana' kèto, kènè, "Ibu kok ada di sini?" Terkejut. Senyum ibu guruna. "Loh, siapa sampean?" "Saya muridnya ibu." Sampai 10 kilo aja, Pak. 10 kilo perjalanan malam hari, sè ibu guru ka'dinto, "Mohon maaf, Ibu, sudah ada yang bayar." "Siapa?" "Katanya murid ibu, namanya ini." Semeller gini. Mangkana kaulâ mator ka panjhennengngan mangkèn, pottrana panjhennengngan sè bâdâ è pondhuk, pottrana panjhennengngan sè bâdâ è sekolahan, mungkin meller mangkèn, mungkin secara intelektual ka'dinto mundur, mungkin Sapanèka jhughân pottrana panjhennengngan samangkèn sè pènter ngèdhing bintang pelajar, bintang kelas, sè èpaongghâ malolo, sampè' ngèdhing penghargaan, ngèdhing bâdâ hadiah nèka, hadiah nèka. Jhâ' bu-ambuwâghin, du'aaghin. "La tafrah bi awwali ma tara, fa innal fajra awwaluhu kadzib." Sènga' sampèyan jhâ' ngabhunga dâri napa sè. Maka mangkèn ka'dinto para rabu, ghulâ nerrangngaghi amrani yarfa'ani sya'nal mu'min. Bâdâ duwâ' hal sè bisa ngangka' dârâjhâddhâ orèng sè beriman. Sèra bhâi ta' mèlè pottrana pasèra. Rèng ta' andi', satengnga ta' andi'. Duwâ', wa qadha'u hawaijin nas, palebur aladinan kabhutowanna orèng. Pon terro tèngghi dârâjhât. Wa amrani yadfa'anil bala. Bâdâ duwâ' jhughân sè bisa nolak bâlâi. Mangkèn nèka musibah, mangkèn macem-macem nèka, tèngghu mangkèn nèng media-media online, Covid-19 la kalowar polè. Èngghi kan? Bahkan sudah ada keterangan dari Dokter Saiful, dokter spesialis paru di Pamekasan, belum masih, sampai sekarang belum masih ada anjuran khusus dari pihak pemerintah untuk aturan-aturan yang mengikat seperti dulu. Bâdâ pon Covid-19. Neng-anteng molè, sajan ghi malèk, neng-anteng ngombu ambi' molè. Mon terro salameddhâ, duwâ' lakonè. Napa? Èngghi ka'dinto. As-sadaqatu wasilatul arham. Palebur asadaka, palebur bhung-nyambhung bhâlâ, mon terro salameddhâ. Kita bahas. Tong, tawadhu. Tawadhu panèka, Pa', Bu', ghulâ bân panjhennengngan nèka penting. Apa tawadhu? Melepaskan dari sadhâjâ status sosial. Buwâng. Dhâddhi ghulâ status sosial sampèyan buwâng ghâllu. Ma'lè bisa bergaul bân orèng laèn. Mon la bisa bergaul bân orèng laèn, abâ'na ampon ta' aromasa lebbi tèngghi bân orèng laèn, nèka hebat. Karna sakadhâng para rabu abâ' nèka nyabâ' abâ' tèngghi ghâllu. Karna tèngghi ghâllu ghiyâng. Sella ghiyâng kor la ta' èhormat sakonè' pas ngampol. Bâdâ kalangkong. Ghuru nyabâ', ghuru tèngghi ghâllu. Jhâ' sakènga mabâ nyabâ' cè' nyamana. Jhâ' rèng tèngghi ghâllu panyabâ'ân, dhâddhi bân bâdâ orèng sè ta' hormat, ngampol. Padâ bân ghulâ bân empèyan. Empèyan nèka mon terro tennang aodi', jhâ' sakabbhiyânna angghep pesaing. Angghep tarètan. Mon yèn sakabbhiyânna èangghep pesaing, ta' nyaman neng-enneng empèyan. Kor la bâdâ toko anyar lakè' tabu'. Pangoca', berarti tang toko rè sè ngancèng toko dilaonna. Èangghep pesaing. Pas ghulâ nganggep Kakè Malik pesaing, kala. Kakè Malik tokang pidato, ghulâ tokang pidato, rè tang pesaing rè Kakè Malik. Ma' nyarè lako. Ampon, jhâ' rèng nèka bânnè duwâ-duwâ. Jhâ' nganggep pesaing, nganggep tarètan. Dâ' remma ghulâ bân sampèyan sè ajâwâb, "Wa man ikhwanuka," ghu'-lagghu', torè. "Wa man ikhwanuk?" Dan malaikat Mungkar Nakir, "Wa man ikhwanuk?" Sapa tarètanna bâ'na? Parèng bumbar ajâwâb, "Al-mu'minun wal muslimun ikhwani." Pas adhâbu malaikat Mungkar Nakir, "Lopot." Ma' lopot malaikat. "Al-mu'minun wal muslimun a'da'i," dâ' iyâ. Rèng Islam lakè', rèng Islam binè', arèya tang moso kabbhi. Ma' sanèka malaèkat, jhâ' bân ta' ambu amoso bân orèng. Èseggu' langsung parcajâ ghi' malaèkat jhâ' rèng bâdâ catet. Ngoca' rèng Islam lakè', rèng Islam binè', arèya tang tarètan. Ta' parcajâ malaèkat, dhu jhâ' rèng bân arèna tokar bân tatangghâna. Dâ' embu, dâ' cocok ka tatangghâ. Dhi dâjâ ètokarèn, dhi lao' ètokarèn. Bhender? Jhârân la lèbâr èpacopè'. La cermet ètebbheng sakalè, Pak. Dâ' remma sè ajâwâb ghulâ bân sampèyan, "Wa man ikhwanuka?" "Al-mu'minun wal muslimun ikhwani." Dâ' remma sè ajâwâb sanèka, mon lakonè nga'-nga'. Bhender? Sakalangkong. Dhâddhi, mon nga' nèka sampèyan ampon sadar, bhender? Dhâddhi, nga' mangkèn kèto, dhân kaulâ bân panjhennengngan para rabu, nèka kan melepas status sosial nè, sadhâjâna sè hadir. La ghâllu lè ta' ètemmo sè soghi, kamma sè mèskèn, ghâllu kabbhi. Bismillah, kèng niyat abâ' kèng terro ollè barokana Kè Khotib, ta' ghi? Kèng abâ' terro ollè barokana Kè Khotib, sè bâdâ è ka'dinto nèka, terro ollè barokana bângaseppo, terro ollè barokana pangajiân, bân terro ollè barokah, barokah kabhâghusân-kabhâghusân. Pola mon alako kabhâghusân mangkèn, pas lebbi mato ka kabhâghusân berikutnya, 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 akhèrra kaulâ bân panjhennengngan pas ètotop kalabân kabhâghusân, pas anyama husnul khatimah. Sawabul hasanah al-hasanah. Ghânjhârânna kabhâghusân bhâkal èpamato kalakowan kabhâghusân sè marèna ka'dinto. Jhâ' la mato, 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 mato. Sala mato, matè parappa'na mato alako bhâghus. Ka'dinto para tarètan. Kodhu andi' nènga, kodhu andi' sampèyan kaistiqoma'an, sèttong, pola mè' istiqomah nèng è pasana, ya torè. Pola panjhennengngan mè' istiqomah è tahajjuddhâ, ya torè. Aghâbây ghu'-lagghu'. Aghâbây ponapa? Ghâbây buktè bahwa kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto pernah melakukan kebaikan bân lebur alako kabhâghusân. Nah, kalakowan bhâghus sè sèpa' sè bisa matèngghi dârâjhâddhâ èngghi ka'dinto. Wa qada'u hawaijin nas. Lebur mabhunga orèng, matekka hajhâddhâ orèng laèn. Alhamdulillah. Dhâbuna Kè Malik ghi' bhuru. Nèka dâri Lumajang langsung ka kanto, wah, langsung molè. Pangartè, Kèyaè? Mon la sanèka ghânèka kaulâ apal, ampon. Èngghi. Èngghi. Apa? Artèna ghânèka tadâ' onjhângan polè, ampon. Langsung aghubâr ghânèka. Sapanèka masa ta' ngartè, Kèyaè, ngono. Abdhina la abit akanca. Iyâ, arapa jârèya, Bang? Dhâddhi, ka'dinto. Paya beliau dâri Lumajang ka ka'dinto. Mandhâr èsapora dusana. Mandhâr èangka' dârâjhâddhâ. Ponapa jhâ' rèng sè ka'dinto sè bâdâ lesso, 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 èjâ-kajâ. Tarèng ghun abhâbhâddhâghi ana' poto. Dhâbuna Gus Qayyum, jadi kiai itu jangan pernah bilang lelah. Jangan jadi kiai itu jangan pernah bilang capek. Fa idza faraghta fansab, fansab. Fa idza faraghta fansab. Maksudnya dâ' remma, mon la marè, mon la marè, la ngantang la marè istirahat, palesso polè. Mon la marè, palesso polè, palesso polè. La buru tèngghi dârâjhât. Ghulâ saghut alesso. Jhâ' ghulâ dâteng kol 7 ghellâ' dâri Banyuwangi. Pas langsung ka Palèsangghâr, ghi' buru pakè ka kanto. La padâ asepsap. Padâ asepsap. Ta' temmo karona. Èngghi para rabu. Èngghi odi' nga' nèka. Torè, sèra sè ta' lesso odi'. Jhâ' makè nyaman lesso. Sè ècarèta Kè Malik molaè ghellâ', ghuru. Sè dâlâ sot-molosot, ghuru. Lesso ta' lesso? Fa idza faraghta fansab. Fa idza faraghta fansab. Marè lesso, marè lesso, la lesso apa nè? Jhâ' soghi lesso. Bhender, mèskèn, iyâ lessowan polè. Jârèya bâri'in, ghuru, mèyan dâlâ èsawèr, ghuru. Dâ' kanto sareng jhèhèr, ta' ghi? Ghuru makè nyapessèna, lesso. La tanya'aghi, Pak. Lesso. Presiden mangkèn dâlâ sampè' ngabi' seberapa M itu, Bu? Mungkin triliun mungkin. Berapa M? Sè patro dhâddhi. Ghuru mangkèn dhâddhi, lesso. Ta' nemmo bhenderra orèng. Bhender? Ta' nemmo bhenderra orèng. Terro aberri'na makan gratis Prabowo, sè dâpa' ka bâbâ, sal-sal ta' ètemmo karona. Makan gratis ro sal-sal ta' ètemmo karona. Èngghi. Embiyan binè'an jadi, ngandung lesso. Lahèr lesso. Ngandung polè tapè. Lesso polè. Èngghi kan? Mangkana jâèpon bâdâ ghânjhârân nèka nè'-sakonè' kèng rajâ ghânjhârân. Napa? Jabar khotir. Jabar khotir nèka napa? Bâdâ orèng asalaman, terro orèng kan terro anu, "Oh, saè ghi." Kènè' sanèka, padahal nyok-nyok sè, Pak. Saè ghi, sè abhânta saè ghi, saè ghi, karo nyok-nyok, mon bânnya' ghâllu. Saè ghi, saè ghi. Jhâ' bârâ hotir, dâ' remma bhubunga orèng. Dhâng-kadhângan nèng è lorong, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Masa ta' enga' sampèyan?" "Ta' enga' sè nèng." "Èngghi, masyaallah." Padahal ta' enga'. Niat mabhunga, kan? Niat mabhunga. Jadi, dhâng-kadhâng onjhângan ollè 3 taon, 4 taon, 5 taon sè tapongkor ka'dissa'. Masa ta' enga'? È laon lorong ka'issa', ghi. È laon lorong ka'dissa', ghi, lè paksa ta' enga', ampon. Abu ka'assa, ghi. Padahal ta' enga'. Jhâ' bârâ hotir, bânnè rajâ ghânjhârânna. Kobâsa jhân sè ngèdhing. Adhu, ghi' enga' ka engko', padahal ta' enga' sakalè. Padahal ta' enga'. Enga' dâ' remma jhâ' rèng dhâng-kadhâng mola pelengngen kesibukan nga' makènè. Onjhângan sè lagghu' ghur ghi' ta' ètemmo, la ta' enga'. Osa mokka' buku polè. Ma' dhâddhi sampè' orèng sè ollè 5 taon, ya kecuali sè cè' semma'an bhuru enga'. Tapè semmè mèsem, "Ongghi, alhamdulillah," kan. "Ghulâ kancana empèyan, ghi?" "Oh, èngghi," kan. "Ghulâ lambâ' mondhuk nèng padâ nèng è Tanjung." "Oh, èngghi," padahal ta' enga'. "Alhamdulillah, bârâs sampèyan." Iku jhâ' bârâ hotirnya. Karena kadang-kadang, maafi, kadang-kadang yang ngaku kanca kadang kakak kelas sejauh atau adik kelas sejauh. Kayak pernah ngabâs sedikit. Jadi lain kiin. Oh, èngghi. Senenga. Sampèyan sanèka kèya, Bu. Mon tetep bân orèng jhâ' rèng kadhâng, sala la abâ'na la pèssè, la cerrè', la ta' mèsem sakalè can orèng. Ondhem polè. Arè marèn pas ghenna' bân lap-kèlap, rèya. Jhâ' rèng dhâng-kadhâng toko nèka sè ta' paju, kèng sè ajâgâ bengis ghâllu. Paè koca' èkancèng orèng èko. Wa' bâdâ bherrâs konèng è adâ'ân. Bherrâs konèng apa jhâ' rèng sè ajâgâ cè' bengis? Roko' anu, adâ'. Mon ghulâ tanya, la jhâ' anu dâna' sakalè. Aku udah pangoca', ta' lè mellèya dâ', wuh, mellèya ka Malaèkat Malik jârèya. Jadi, mon Malaèkat Malik berarti kan tokona, tokona kan berarti naraka gini. Èngghi kan? Coba, nèng è pom-pom bensin, budayakan 3S. Salam, sapa, senyum. Kan èka? Salam, sapa, senyum. Salam, assalamualaikum. Sè, gaga nè, kuni buka. "Selamat pagi, Bapak. Ada yang bisa saya bantu?" Sip. "Mau beli apa, Pak?" "Pertamax oplos." Pertamax oplos. "Ndak ada, Pak, kalau Pertamax oplos, Pak. Kalau turbo ada, Pak." "Oh, iya. Berapa, Pak?" "Sekian." "Dari nol ya, Pak?" Wah, mèsem nè. Duh, sajâgâ binè. Wah. Arè la padâ èbra. Jâgâ binè pamèsem. Mon ta' kabbhi sè tanya'aghi, ya. Ndak pernah naik ini. Padâ numpa' pesawat, pas ternyata pramugari ndâddin, wah, ta' tao sè masang sabuk pengaman. Bagaimana caranya nih? Jhâ' pajung ka kita ketok. Ghulâ enga' ka carètana bâdâ kiyaèna Ki Malik, kiyaèna ghulâ. Ki Hasyim Zaini, cè' mènjâèpon bâdâ santrè, apa dâri Madhurâ, apa dâri kamma, Ki? Nompa' bis, abâliyâ ka pondhuk. Pas tapangghi bân mahasiswi, sanèka. Kan gengsi mon ta' entar ka pondhuk. Dhâddhi tanya'aghi bân mahasiswi, arè kan salèng kan, "Mas mau ke mana?" Wah, ngoca', "Jember." Bânnè ka Paiton. Jember. Akhèrra, "Oh iya." Akhèrra toron. Toron è Probolinggo kabâlâ aghântèya bis nèka. Tapè ghi' terro istirahat. Padahal ghi' ngabâliyâ ka pondhuk. Bâli. Dâpa' ka pondhuk pas tapangghi sareng kiyaèna. "Nanda dari mana?" Sè kasèwan kiyaè. "Dari Madura. Mau ke mana?" "Ya, mau kembali ke pondok." "Ndak, mau ke Jember," kata dia. "Ndak, mau ke Jember," kata dia. Dhâbuna kiyaè, "Todus." Ya, jhâ' kiyaè lambâ' li-wali kadhâ' rèket èngghi. Dhâddhi ètemmo ghâl melanggar lo tao keamanan. Mon sekarang jhâ' wah tandhâ, kiyaè nènga' situan saya. Ya, ndak, wah, co-koco malolo bi' santrè. La. Èdhâng-bâdhâng. Iyâ, jhâ' ta' wali. Wali murid, ku. Wali santri. Jadi kualitas jadi semakin menurun jân kabudhi kan itu. Dhâddhi sampèyan nènga' mangkèn nèka, panitia nèka cè' bhungana kiyaè nèka bhunga. Anapa? Sampèyan nèka hadir, wah, kejjhâ' ngalowar. Aro. Sampai keluar. Masya Allah, benar moga rajâ barokana. Benar moga rajâ manfaata. Jhâ' nèka, tas bâbâ. Tas tabun-bâtabun. Luar biasa. Possa' san. Lah nèka sampèyan nèka berarti qadha wa hawaijin nas. Berarti sampèyan nèka matekka hajat orèng, rajâ ghânjhârânna nè. Mon bâdâ sè sèttong riwayat, engko' kalowar matekka hajat tang tarètan, engko' lebbi senneng katèmbhâng iktikaf è tang masjid rè 2 bulân. Coba, Nabi adhâbu. Dhâddhi, Nabi nè kalowar, kèng terro matekka hajhâddhâ orèng, tekka hajhâddhâ orèng. Engko' ghi' lebbi senneng tèmbhâng iktikaf è tang masjid, è kamma? Madinah. Engko' ghi' lebbi senneng iktikaf è tang masjid, arowa, è Madinah, 2 bulân. Berarti mon nga' ini kita rajâ ghânjhârânna, Cè'. Iyâ. 2 bulân, 2 bulân, ma'ala pola sampèyan. Enga' sampèyan, 2 bulân. Dhâddhi sampèyan makè ta' tekka hajhât ka Mekkah Madinah mangkèn. Ghânèka bhâi mon sabhândhing. Sampèyan onèng ka carètana Muwaffaq, kaè? Ta' onèng. Bâdâ ulama asmana Abdullah ibnil Mubarak. Ka'dinto para rabu ca'èpon, nèka nèng majalah Sidogiri ngaran. Beliau ka'dinto para rabu bâktona bâdâ wukuf nèng Arafah. Ka'dinto ca'èpon pas sarèn. Pas amèmpè dua malaèkat berdialog. Adhâbu sanèka, "Bârâmpa sè terrèng hajji? Mon ta' kalèp ngara 60.000, 60.000. Bâdâ sè tarèma?" "Adâ', adâ' sè tarèma sakalè." "Apa? Mas?" "Adâ', adâ' sè tarèma sakalè." "Sakabbhiyânna rè?" "Iyâ." "Kèng iyâ bâdâ sèttong orèng sè paraddhu ka Allah." "Sapa?" "Bâdâ orèng ta' tekka hajhât ka Mekkah ghârâ-ghârâ nolongè orèng. Jârèya ghârâ-ghârâ jârèya sè 60.000 pas èsapora dusana." Allahu Akbar. Lah, ka'dinto para rabu Abdullah ibnil Mubarak ka'dinto ka' langsung entar, èentarè. Orèng nèka èentarè. Ternyata apa? Acarèta. Orèng ka'dinto ca'èpon lakon tokang sul sepatu. Onèng sul sepatu? Sul sepatu. Ka'dinto pas terkumpul obâng bisa tekka hajhât ka Mekkah. Èsabâ', tek, èsabâ'. Pas binèna orèng nè anu, ponapa? Ngandung. Muwaffaq nè, andi' binè ngandung. Pas ngèdhâm, onèng ngèdhâm. Pangoca', "Ghulâ ma' terro ghulè, tèngghi, Mas." "Ah, ma' ngoca' terro ghulè?" "Nèka ghulâ ngèdhing bâuna ghulè, nèka rèng ka'emma tèngghi sè aghâbây nèka." Èsarè sareng lakèna. Pas teppa' ka tatangghân, teppa' di tatangghân. Èentarè, "Mayu, Lè', torè, Lè', torè, Ma', mènta, mènta." "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Pas bânnya' na'-ana' nè'-kènè'. "Bu', ta' langkong, Bu', binè ghulâ nèka ngèdhâm èko." "Wah, èngghi, ponapa sè kasokanè?" "Ngèdhâm anowa ghulè, kan sampèyan amassa' ghulè, terro arassa'na tako' ana' ghulâ jhâilan, jhâ' sakèng jhân rèng kadhur, dah. Tako' ana' ghulâ jhâilan." "Padâ, Bu'." "Saporana èngghi." "Apa èko?" "Nèka halal kaangghuy ghulâ bân na'-ana' ghulâ, tapè haram kaangghuy empèyan." "Bu, bu, bu. Ma' bisa sanèka, èko?" Ghulâ ampon la tello arè la ta' ngakan. Sè èkakana ghulâ tadâ'. Akhèrra ghulâ nemmo keledai. Nèka matè, la dhâddhi bângkai, bi' ghulâ èkala' dhâghingnga sakonè' pas èmessa'. Karna nèka darurat, kan ad-daruratu tubihul mahdhurat. Kaangghuy ghulâ nèka halal, kèng kaangghuy sampèyan haram. Mon sampèyan ta' ollè, kèng nèka kaangghuy ghulâ nèka halal. Nèka bângkai nèka. Nèka bhâthang nèka. Nèka keledai matè nèka. Wah, nangès, nèng, sè Muwaffaq. Arapa ko' ma' ghi' ka Mekkah, mon andi' tatangghâ kadhâ' rèya? Pas langsung èkala' pèssèna setoran. Pèssèna setoran èkala' pas ngoca', "Nèka kala' embiyan, kabiaya embiyan, nèka ana'na embiyan, nèka bi' sè yatim, biayaè kalabân biaya nèka. Ghulâ tèghâl burung ta' ka Mekkah." Gara-gara nèka orèng sè Mekkah ka'dissa' pas ètarèma hajjina kabbhi. Mayu molè, yu. Allah, mandhâr salamet, ah. Mandhâr barokah. Ya, jhâ' rèng ghulâ anu, Ma'. Nèka pong-pong lagi malik. Gung-singgungan molaè ghellâ'. Èngghi. Kaulâ andi' artikel è kanto. Nèka persis bân carètana embu'en ghulâ lambâ'. Nèka kaka' bi' ghulâ èkèrèmè bi' ghulâ è kanto, tarèng nangès ging-ènggingan. Embu' ghulâ nèka kan orèng, ponapa, buta huruf. Kèng terro dhâri orèng sè mellas, embu' ghulâ nèka jhâ' terro andi' ana' sè ghus-bhâghus. Nèka ghulâ andi' artikel kanto nyamana Wasito. Orèng Jhâbâ Tengnga, Wasito. Wasito nèka, Bu, Pak. Anèka bur-lèburna terro mondhuka kèng ta' tekka hajhât, polana eppa'na rèng ta' andi'. Akhèrra Wasito nèka andi' ana' bâk bânnya', pas lakèna sobung omor. Bur-lèburna Zainuddin MZ, Wasito nèka buta huruf. Nèka pajhât persis bân embu' ghulâ, ongghuwân. Persis, dâ' buwângnga carèta. Iyâ, jâ' ini, jâ'. Iyâ. Lah, nèka lèbur ka Zainuddin MZ. Mon embu' ghulâ mon ka Zainuddin MZ, lambâ' kan radio, kan, nèka. Èkèrèngngaghi sampè' apal embu' ghulâ nèka. Napa, Bu, èssèna, Bu? Dâ' iyâ, dâ' iyâ. Empèyan mon ta' parcajâ, embu' ghulâ nèka, masa' ghulâ bâ ajhubâ'âghi embu' ghulâ jâ' dhika pidaton. Tarèng ko' kèdhing tola dhâggi'. Buta huruf, mon ngajhi Qur'an, ghuru, bi' kaka' nèka mellèyaghi Qur'an sè ngangghuy du'-dudu', ghuru. Pas amonyè, Qur'an ghi' bâdâ ghulâ mangkèn. Ngangghuy pulpen, amonyè, ètèro, ètèro. Buta huruf. Jhâ' operasi koperasi jhâ' embu'. Anu, ro, Jong, maso' ma' sakè', Jong. Anapa, Bu? Èkoperasi. Ongghuwân. Apa ta' rèng mon situ pottrana kèyaè, mon saya? Apa? Apa mon Kè Malik Sanusi jhâ' rèng abân kèyaè, emban kèyaè. Jhâ' la andi' pesantren. Ghulâ napa? Makè ghulâ èpamaso' ka Bani Mustafa, èpamaso' ka Bani Mustafa. Jhât bâdâ hubungan ka attas. Dhu pas ngakowa jhâ' rèng jhât eppa' bânnè kèyaè, kèyaè. Rèng tanè. Bahkan eppa' ghulâ nè ta' langkong nyo'on sapora. Nyo'on, della sapora, della. Ta' langkong ghulâ nyo'on sapora. Eppa' ghulâ nè neng è Jatisari sè terkenal nam Pa' Kampong Munasik. Jhât kampong, Pa'. Pa' Kampong, tao mon è kanto nè. Napa? Pamong. Pamong eppa' ghulâ nè, è Jatisari. Dhâddhi Pa' Kampong Munasik. Pas ngoca' ka toronanna kèyaè nè. Pa' Kampong Munasik. Embu' ghulâ nèka, lakona napa? Ajâgâ sellip, sellip padi to. Billahi. Èngghi. Kèng sèttong bâkto. Ghulâ enga' kan Wasito nè. Èngghi. Ghulâ malem acarèta makè neng yano, makè neng Banyuwangi. Bânnya' orèng, wah, masa dâ' remma dhu, Pa', orèng tawan bân engko' dâ' iyâ. Jhâ' eppa' tang eppa', embu' tang embu'. Enjâ' ma' dhu maghâridhu. Jhâ' jârèya pottrana kèyaè ngèn lem-ngalem. Pottrana kèyaè sapa ma' bâdâ kèyaè dhâddhi pa' kampong? Èngghi, kè mon bânnè Mustafa èngghi, ghulâ jhât ghi' bâdâ. Eppa' ghulâ nyama Monasik, sè pa' kampong jârèya. Eppa'na, bapa'na bapa'na nyamana Abdullah. Sènèngnga. Abdullah nèka andi' embu' nyamana Hamani, Fahmaniyah Mustafa Ismail. Sènèka. Jhât bâdâ, kè, tapè jhâ' pa' kampong, kè. Dhu ma' pas ngako dhâddhi pottrana kèyaè. Bânnè ghulâ. Mon Kè Malik, jhât. Nèka penerus. Mon ghulâ perintis. Sanèka. Bâjâ ta' jhâ' nongguwân jârèya engko' ta' andi' apa. Nèka dhâddhi barokah dhâri sesepuh tajem. Mulai dhâri beliau, ka Kè Sanusi, ka Kè Marwiyah, yâ, Kè, yâ. Kè Marwiyah. Kata jhâ' kèyaè rowa. Kèyaè lalambâ' nèka. Mon ghulâ jhâ' rèng ghi' buruwân sè dhâddhi kèyaè. Taon bârâmpa, yâ? Poko'en ghulâ ghi' buruwân dhâddhi kèyaè, sè koca' kèyaè nè ghulâ ngara-ngara. Sè pas èkoca' kèyaè ghulâ, 2018, Kè. Sè pas èkoca' Kè Musleh, 2018. Mon asal ro èkoca' bânnè kèyaè, Manton Rahmat Munir. Manton Rahmat Munir ro, bânnè kèyaè, yâ. Dhâggi' buruwân ghulâ. Dhâddhi sampèyan mellè taona. Nah, singkat cerita, Wasito nèka padâ bân embu' ghulâ. Nèka pas lebura sadhâka ka orèng sè mondhuk. Makè nè' sakonè'. Wasito nèka lebura aberri' dhâ'âr. Akhèrra ponapa? Sèra sè makon nè, Kè Zainuddin ghânèka nèng radio. Kè Zainuddin MZ è radio ghânèka, "Jadi kalau ingin punya anak yang baik-baik, maka silakan perbanyak sedekah, beri makan kepada anak-anak yang mencari ilmu." Sanèka. Iyâ, Ngè', bânnè kèng terro bânnya' santrè rèya. Jadi begitu. Ghulâ, pas nerrossaghi embu' ghulâ sanèka. Dhâddhi mangkèn bi' ghulâ dhâ'âri. Nah, Wasito nèka akhèr andi' pottra sè luar biasa, luar biasa, luar biasa. Nah, nèka. Anapa? Karena mon ta' atapa dhibi' dhâri attas tadâ'. Mon nganè jhâ' la abâna moro. Bân jhâ' la penceramah terkenal. Sapa sè ta' tao ka Kè Sanusi dhimèn? Bâ' ongghuwân. Bâ, Kè Malik nè sè dhâddhi kèyaè molaè dâri pondhuk, yâ. Apa? Almarhum Kè Wahid Zaini lambâ' èonjhâng ka dimma, yâ? Ka Jawa Timur, iyâ. È Jawa Timur, ka Kè Bapak Basofi Sudirman, ta' bisa. Ghânèka sabâ' kèn. Ghun jhâ' la nya' pèssèna lalambâ' ghânèka. Dhâddhi jhâ' sakèng anu, soghi laju nèka. Mon ghulâ jhâ' ghi' buruwân. Ghi' buruwân. Dhâddhi mon ghulâ alako nga' nèka, alako kan, jhâ' nyaman arintis nè. Tako' abâ', tako' ta' berlanjut ka bâbâ. Mon panèka, pondhuk la bârâmpa polo taon. Mungkin hampir satu abad. Dhi' ghulâ jhâ' sè omor jhâghung. Iyâ, mon ta' ghemmet lako. Iyâ, mon ta' ghemmet du malem, kan bâdâ ta' ètemmo, nè. Jhâ' ghi' ta' sekken, ghi' ta' arammo', ro. Mon, paham, ghi? Maka dâri panèka, pas èdhâbuwin, bâdâ dua hal sè bisa nolak musibah, sala sèttongnga sadhâka. Pas nomor dua, silaturrahim. Nah, silaturrahim nè mangkèn ampon molaè tèpès, nè. Tèpès. Kenapa? Bâdâ telpon jadi. Smartphone. Nèka telpon pintar, mangkèn sè pènter telponna, orèngnga jân ghendheng. Ma' sanèka, maaf, AI. AI ro, AI. Empèyan makè terro napa langsung, "Buatkan saya foto animasi dari foto saya." Tet, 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 keluar. "Buatkan gambaran rincian dari tema ini." Tet, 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 ghâbâyyaghi. Tarèng jân ghendheng orèng. Èmot lambâ' empèyan carètana Imam Ghazali sè èlang mikhlah. Mikhlah. Rabu dâri pondhuk, Imam Ghazali nè andi' tas, nyamana Mikhlah. Nèka èssè lembaran-lembaran kètab, kètab makhtutot nyamana. Hasil tulisan beliau ketika ngajhi ka kèyaè 11-an taon. Sabâ', sèmpen, pas èbâ' rampok. Sè laèn èbâghi, kènè' ta' èbâghi, jhân penasaran ngarampok. Arowa pagghun rè berharga rè. Padahal èssèna kètab. Kèco', kèco', das nangès Imam Ghazali. Ètanya'aghi, "Apa, Cong, ma' nangès, Cong?" "Ghânèka palèng larang ghânèka." "Larang apa jhâ' ghun èssè kètab rè?" "Bi' engko' ta' èbâghi sèngko' èssè emmas bân engko'." "Ghânèka anowan bân emmas ghânèka." "Jhâ' ta' bisa, èkèco' bân engko'." "Arapa bân ma' cè' èman?" "Ghulâ ollè nolès abit sè ngajhi ka kèyaè. Ghânèka èlmo ghulâ." "Oh, nga' rèya èlmo yâ, na', èko." "Èngghi." "Oh, berarti nga' rèya èlmo, iyâ. Bân ma' jhân ngajhi, ma' jhân ta' ghenna bân, Cong." Rampok aghigghir ka Imam Ghazali. Bâ ma' sanèka, èlmo rè, Cong, sè èapal, Cong, bânnè sè ètolès, na'. Jhâ' sakèng bân hafal bâdâ è dinna' bân ta' osa tolèsan. Arè makè èobbhâr bân engko' ta' kèra èlang. Panas Imam Ghazali langsung èhafallaghi kabbhi. Akhirnya lahir karya-karya terbaik Imam Ghazali gara-gara ènas-panasè bân rampok ghânèka. Mula bilân sè wah buru ngabinè, yâ. Iyâ, Kè. Iyâ, oke. Bâdâ tokang sèram acabbhi alas, ko. Kadhu'na mattowa, abinè duwâ'. Can ghulâ ma' cè' nyaman. Jhâ' tokang sèram acabbhi alas abinè duwâ'. Bi' ghulâ ètanya'aghi, "Dâ' remma carana sampèyan abinè duwâ'?" "Iyâ, pas èbâghi bân sorombân nèka makè." "Mènta napa sampèyan?" "Iyâ, mellèyaghi roko' èko." Mellè ghulâ enga' bhâi ghi' Ji Samsu duwâ'. Èpatèrès, èbukka' èkaroko' ghulâ. "Dâ' remma carana?" "Pamannir makè." "Napa mannir?" "Iyâ, èghighiri sè towa la jhâ' ding-ngèdingngaghi." Èghighiri sè ngodâ la jhâ' ding-ngèdingngaghi, can ghulâ. Aku ma' kasta bherri' roko'. Ghân ghânèka ghulâ pas sadar bahwa ghulâ tidak punya kemampuan untuk mannir, neng-neng, Pak. Mensyukuri apa yang ada dan tidak pernah berpikir sesuatu yang tidak ada. Apa mala pola? Makè rèya jhâ' padâ tako'. Bânnè ghun ghulâ malolo sè tako'. Dhâddhi mangkana ghulâ bân sampèyan para rabu. Kadhâng-kadhâng jangan pernah menutup bâdâ masukan dari orang. Tèghâl makè rèng jhubâ'. Kadhâng gara-gara sè jhubâ' kènto, bisa abâ' kènto dhâddhi rèng bhâghus. Ji Mansur, lambâ' gara-gara ngoca'èn ghulâ, ghulâ pas bisa istiqomah maca sholawat 10.000 saarè samalem. Ji Mansur Badung, lambâ' ghânèka bajingan ghânèka. Jhâ' rèng binè ghulâ, lè èoperasi, marè èoperasi, jhân sara, jhân sara, jhân sara. Entar Haji Mansur nang-tennang. Kalongan tasbih sanèka mono. Ma' sossa makè. Lagi sampèyan sanèka. Ma' sossa makè. Adhu, binè ghulâ èoperasi polè Haji Mansur. Wah, makè neng co-koco dokter, ta' kèra èoperasi. Cermet ghulâ. Sala binè èoperasi, lè èoperasi polè, bâh ghulâ ghi' co-koco. Mon èoperasi rè, la tarowan makè, èkowa. Dhâddhi ghulâ sakabbhiyânna salènan lè èpongghâ ka attas motor. Berangkat ghulâ ka RSAL. Dâpa' ka ruangan, sret, dokter spesialis bedah saraf, panèngko, "Mana hasilnya MRI?" "Ndak, ini ndak usah operasi sudah ini." Ai, ma' mandhi Ji Mansur. Sè bekkas bajing. Ai, ko' ma' èpakala bajingan, kan? Mangkat ghulâ molè. Molè mangkat langsung acabis ghulâ. Ka Ji Mansur, ghi' enga' bhâi ghulâ. "Assalamualaikum, salam." "Oh, napa makè?" Todus ghulâ, Ma', todus. Kèng ghulâ neng-neng. Dâ' remma polè, kan. Ji, napa, Mang? Ghulâ la du kalè ra-noraè, Ji. Napa sè èkadhâbu empèyan bhendher malolo? Napa malaman empèyan, Ji? Adhu, napa makè jhâ' ghulâ orèng salbut, èkowa. Ta' rèng jhân todus ka ghulâ. Napa makè jhâ' ghulâ rèng salbut makè aghuru ka ghulâ, èkowa. Ya Allah, dâ' remma ghulâ cangghi. Akhèrra ghulâ, Bang, bhunten torè, Ji. Padâ ta' èpangghi ajunanna Allah. Sanèka makè. Ghulâ ampon apowa taonan molaè dâteng Mekka sampè' mangkèn, ghulâ maca sholawat 10.000. Aduh. Ongghu abângkè 10.000. Ah, terros, sè pas maca dâ' remma sampèyan berarti ghulâ. Ghulâ acabis ka Kè Safi'i. Kè Safi'i kamma? Panjhâli nèko. Terros, ghulâ ngennèng kodhum ka Mekka mangkèn. Ghulâ ghi' parappa'na pot-jhâlâpot dhusa ètemmo karona. Ghulâ mator, "Kadhi ponapa, Kèyaè, abdhina dâpa' ka Mekka terro tèng-bhântèngngaghi bân mereka." Dhâbuna Kè Safi'i, "Maca sholawat." "Dur, maca sholawat." "Sholawat. Saponapa kalè?" "10." "10 bighi?" "10.000." "Abu, ma' bânnya', Kè." "Abba, jhâ' panyakèt la bânnya', jhâ'." Dhâddhi baca 10.000. Lho, ghânèka ghulâ tako' ètèng-bhântèngngaghi, matè ghulâ. Sampè' mangkèn nèka ghulâ matè. Aw, maca kèya ghulâ, bilân, bilân. La bârâs binè adâ', nah. 10.000. Dhâddhi nyatana orèng sè terro bhâjheng osa andi' masalah, ta' iyâ. San andi' masalah buru bhâjheng, buru. Dhâbu, kan èngghi, kan? Kan mon ta' andi', mon parappa'na andi' masalah, ghâjâ' tasbih sè èporghum sè bâjâ. Andi' masalah, ta' andi' masalah, adâ' padâ bân ghi' corona. Wuh, ghâjâ' burda bârâ' tèmor dâjâ lao'. Mosolla burda, masjid burda. È rong-lorong neggu' oncor maca burda. Coronana èlang, èlang bendâ burdâna. Wah, lesso. Aduh, ya Allah, ghâjâ' è mosolla. La ilaha illallah, amanun minat ta'un. Sè sini, enga'. Muhammadur Rasulullah, ta'nun fit ta'un. Sayyidi Abdul Wahhab Sya'rani, Sayyidi Syamsuddin Al-Hanafi, Sayyidi Sirajuddin Al-Bulqini, Sayyidi Abdul Qadir Al-Jailani, Hayyun Samadun Baqi, wa lahu kanafun waqi, Subhanal Malikil Khallaq. Ya kan, bâdâ kan? Ghi' corona, mangkèn adâ' la. Adâ' èlang. Tompes. Mangkana nèka la dâtengnga polè, lè bâca polè. Osa ko'-tako'. San la bâdâ banjir kowa, otabâ lèndhu', kajâ' masjid pessa. Enjân tèhèl masjid pangoca'. Biyasana ta' toman bâdâ bâ'ân ma' buru satèya. Dhâddhi jhân, oh, iman osa ko'-tako'. Iman osa ko'-tako'. Ampon. Wuh, malem, pon. 3:30, kol 4 istiwa. Ghânèka mènta sombhângan, jâ, pon. Ngèrèng sombhâng ghânèka. Sè andi' pèssè. Ayo, sallallahu ala Muhammad, sallallahu. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, ya Habib, salam alaika, salawatullah alaika, sallallahu. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam. Salawatullah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Saka'dinto pamator, korang tor langkongèpon nyo'on sapora. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad shalatan taj'aluna biha min ahlil ilmi zahiran wa batinan wa tahsyuruna bi ibadikas shalihin fi dunyana wa ukhrana wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wa na'udzubika min syarri ma sta'adzaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Antal musta'an wa alaikal balagh, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma habbib ilainal iman wa zayyinhu fi qulubina, wa karrih ilainal kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna minar rasyidin. Allahumma taqabbal wa awshil jami'a thawabi ma qara'nahu wa ma talawnahu wa ma amilnahu minal a'malis shalihat wa ma tasaddaqa bihi sahibul hajah hadiyatan wasilah ila hadrati habibina Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in wa arwahil anbiya wal mursalin was sahaba wal qaraba wat tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, wa khassah ila hadratil marhum Raden Kiai Ahmad Khatib wa jami' usuli usulihi wa masyayikhihi wa muallimihi fid din wa jami'i man dzukirat asma'uhum. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa wasi' madakhilahum wa naqqihim min khatayahum kama yunaqqas thawbul abyadu minad danas. Allahumma a'li darajatihim fil jannah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya Aziz ya Ghaffar ya Rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.